Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puja dan syukur kita ucapkan kepada Allah. Selawat beriringkan saleuem mari geutanyoe sanjung sajikan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang tuan hormati kepada Bapak Calon Wali Kota geutanyoe, Bapak Haji Fatani beserta Ibu Nila dan Pak Zulkarnain atau dikenal dengan Nyak Dun, dan kepada di Korcam Muara Banda Sakti, dan kepada seluruh hadirin dan hadirat yang telah menyempatkan waktu untuk hadir pada kampanye dialogis nyoe. Pada kesempatan nyoe mungkin lôn perkenalkan diri lé kepada ibu-ibu dan bapak-bapak na nyang kadang-kadang hana neuturi. Karena meunyoe bak foto ngon asli beda. Na saban peue beda kadang-kadang? Beda kan? Leubeh dari nyoe. Asli. Oh ma, lawan. Karena nyang asli agak meublang-blang deh bacut. Hana hi bak awak Bangladesh. Bangladesh hana. Jadi, lôn tuan tinggal di Blang Pulo, pernah menjabat sebagai geuchik Gampông Blang Pulo thon 2012 sampai 2018. Selanjut jih jinoe na usaha bacut-bacut sapat. Yang pertama, meunyoe na lewat u Batu Pat, na lewat Blang Pulo, na Arifah Mart, na Geria Kopi, Arifah Klinik, dan na Hotel Al Safwa. Na bacut-bacut sapu lagèe gadu-gadu. Dan Pak Haji juga mungkin ka neuteupeue, ka neuturi lé ureueng droen, beliau juga adalah seorang pengusaha, juga punya usaha yaitu Mon Drink atau Mon Aqua nyang neuteupeue jinoe. Juga ada stesen kopi. Jadi kamoe jinoe sama-sama sebagai berwirausaha. Jadi pada kesempatan nyoe lôn tuan berpasangan dengan beliau. Yang pertama ingin lôn sampaikan bahwa perkenalan pertama nyoe peureulèe. Karena rata-rata ureueng kalon ketika geu-eu bak foto putéh bacut, nyang asli kok ka geulap siangén. Jadi nyoe ka tapeuturi, mungkin ka neuturi. Yang pertama bunoe ka geusampaikan baik lé Ketua Gerindra dan Golkar juga kepada Pak Haji Fatani. Kami di sini ingin menyampaikan kepada ibu-ibu dan bapak-bapak, yang pertama bahwa dalam memimpin suatu daerah, suatu kota nyoe hana mungkin tanpa ada dukungan dari pusat. Kita untuk membangun kota Lhokseumawe nyoe, Ibu, hanya na péng 750 miliar. Untuk tabangun kota Lhokseumawe nyoe na péng di kotak APBK nyoe sekitar 750 miliar. Untuk gaji belanja kepada pegawai mantong karab 550 miliar. Sisa cuma 200 miliar. Jadi, meunyoe untuk tabangun kota Lhokseumawe tanpa na dukungan daripada pemerintah pusat nyoe hana mungkin, Ibu-ibu, Bapak-bapak. Geutanyoe lôn tuan sendiri adalah sebagai kader Gerindra. Dan Pak Haji Fatani adalah sebagai kader dari Golkar. Di Golkar sendiri ada dua orang anggota DPR RI, yaitu Ilham Pangestu juga Diyung. Dari Gerindra sendiri ada TA Khalid. Dan Gerindra sendiri yang pemenang pemilu presiden adalah dari Gerindra. Jadi, meunyoe tanyoe jinoe mungkin barokon na pernah neukalon, na pernah neudeungoe dibagikan rumoh subsidi, rumoh rehab. Nyan rumoh rehab hana mungkin jitreun keudroe atau hana mungkin dikerjakan lé pemerintah kota tanpa ada dana dari pusat. Di Ilham Pangestu sudah pernah menjanjikan kepada kami, apabila kami menang nanti akan menurunkan rumah rehab sebanyak 1000 unit titum. Ama ureueng droen na galak neutreun rumoh nyoe bagi ureueng nyang gohlom na rumoh atau nyang mantong rumoh-rumoh nyang ka boco-boco. Tapi meunyoe rumoh nyang ka na nyang ka beuton, nyan neumaklumi mantong. Bèk enteuk na nyang rumoh katakanlah lagèe nyoe gohlom meucèt neulakèe cit, hana mungken. Nyan nyang peureulèe lôn sampaikan bahwa kita untuk membangun satu kota, kota Lhokseumawe ini tidak mungkin dengan dana APBK. Nyoe nyang peureulèe neuteupeue. Nyang keudua, semua hubungan dengan pusat nyoe harus tajalin. Kamoe nyoe adalah ber-background adalah pengusaha. Jadi untuk pengusaha nyoe dinoe mungkin untuk jipeugah lé gob, katakanlah pasangan gob akan menampakkan tenaga kerja, akan menyiapkan tenaga kerja. Kamoe sendiri nyoe ka na tenaga kerja, bak lôn na leubeh kureueng meu-150 droe. Bak Pak Haji Fatani leubeh kureueng na 500 droe tenaga kerja. Dan insya Allah program kamoe bak nyan, ibu baca ibu-ibu, kami akan menyiapkan sebanyak 5.000 tenaga kerja baru, ibu, apabila lôn sampaikan. Nyoe kan program cot langét. Jadi lagée nyang disampai bunoe bahwa kita punya program orang meninggai sebanyak 2 juta. Kita juga punya program untuk melahirkan 1 juta rupiah. Nyoe pakon nyoe kadang-kadang 'oh jipike gob peue ka geupeugah nyan. Pane péng neupeugöt nyan. Kamoe ka lheueh meuhitong lagée geupeugah lé Pak Wali bunoe. Nyang meuninggai thon 2024 na leubeh kureueng 3.000 droe. Nyang meulahirkan pih leubeh kureueng 3.000 droe. Meunyoe tajumlahkan dalam péng itu sebanyak 9 miliar itu. Nyan 9 miliar, lôn pike nyan kon péng nyang ubit. Dan juga lôn pike nyan kon péng nyang rayeuk-rayeuk that. Karena jinoe cukup membantu kepada masyarakat ketika na kemalangan. Jinoe ibu jih bayangkan untuk sigoe mantong tapeutrön ureuëng meuninggai, ka tapeutrön. Maksud jih, peunan bahan ija kafan dan sebagai jih nyan paleng ubit 1 juta 300, paleng ubit. Tika mantong siôn 250 ribée, dua ôn 500 ribée, gohlom nyang laén-laén jih. Dan kepada ureuëng kaya nyan biasa nyan. Péng 2 juta nyan dianggap tidak apa-apanya, tidak ada apa-apanya. Tapi bagi ureuëng nyang kurang mampu, ureuëng nyang miskin, uang 2 juta itu adalah sangat bermanfaat. Begitu juga program ureuëng melahirkan, nyoe khusus jih nyang muda-muda, ibu. Nyang tuha-tuha neumaklumi mantong, hana mungkin lé. Jadi nyang muda-muda nyoe nyang mantong saboh dua lagée ibu lagée dua bunoe, neuusahakan jimeunang limong boh. Insya Allah kita akan membantu. Nyoe pajan berlaku apabila kamoe menang. Meunyoe kamoe hana menang, nyan neumaklumi mantong. Dan insya Allah, watée leubeh kureueng sekitar 10 uroe teuk atau 2 goe minggu teuk, tanyoe akan tahadapi adalah untuk pemilihan kepala daerah. Hanya butuh waktu 5 menit neutamong dalam kotak TPS. Tapi itu akan menentukan 5 tahun ke depan. Beukiban kota Lhokseumawe nyoe nyang dulu pernah jaya lagée Pak Wali nyoe. Watée masa PT Arun, ilôn adalah ureuëng Blang Pulo ikeue PT Arun. Cukup hayeue jameun. Ketika tahun 90-an, waktu jaya-jayanya PT Arun nyan cukup terkenal, ibu-ibu. Meunyoe nyang pernah neukalon beukiban jameun, watée tajak u Medan, watée tapeugah tinggai Lhokseumawe, cukup hayeue tanyoe. Ketika kita ke Medan, taeu Kota Langsa tidak ada apa-apanya, taeu Sigli hana apa-apanya. Tapi ci neukalon jinoe. Thon 90 ka hayeue, ka na Vina Vera, ka na Hotel Idogra, ci neukalon jinoe Kota Lhokseumawe, kiban peue nyang na. Tapi ci neujak u Medan. Ketika kita melewati Kota Langsa, begitu indahnya Kota Langsa. Meunan cit tajak u Bireuen. Di situlah mungkin ureuëng droen harôh neukalon bagaimana ke depannya Kota Lhokseumawe. Makanya kami berkeinginan juga ke depannya bagaimana Kota Lhokseumawe bisa jaya kembali. Dan insya Allah tidak mungkin akan terwujud tanpa ada dukungan daripada seluruh warga Kota Lhokseumawe. Kamoe tidak pernah membeda-bedakan. Peue memang asoe lhok, asoe leubeh, peue kayée hanyot, sama semua. Atas nama kota, warga Kota Lhokseumawe itu sama semua. KTP-nya ateueh nama KTP Lhokseumawe, sama semuanya. Kita tidak ada membeda-bedakan. Jadi oleh karena itu, Ibu, dalam agama juga mungkin kami sampaikan, kali pernah tabaca dalam Al-Quran, tidak akan merubah saboh-saboh kaum atau saboh tempat tanpa orang itu tidak ingin merubahkannya, tidak ingin merubahnya. Jadi geutanyoe Ibu, Bapak, jeuet takalon lah jinoe beukiban kondisi Kota Lhokseumawe. Yang pengangguran sangat tinggi, perekonomian, harga barang juga sangat tinggi. Di sinilah kamoe punya program-program yang lôn sampaikan dalam list, dalam visi dan misi kamoe ka lheueh menyampaikan, baik itu infrastruktur, juga kamoe akan mengupayakan ke depan bagaimana rumah sakit bisa kita bangun yang tipe A di Kota Lhokseumawe. Jinoe ci neukalon rumoh sakét, óh tajak, rata-rata peunoh mandum. Geutanyoe hana rumoh sakét pemerintah nyang na di Bukét Rata, kon ata Lhokseumawe, ibu-ibu, bapak-bapak. Nyang ata Bukét Rata nyan atra Aceh Utara, tanyoe hana rumoh sakét. Nyang na Sakinah nyan nyata swasta, Bunga Melati juga ada swasta. Di situlah kita butuh rasanya di Lhokseumawe ini ada rumah sakit yang memang ada rumah sakit umum. Dan juga kamoe juga ada keinginan kepada aneuk-aneuk geutanyoe ke depan. Nyang seulama nyoe ci neukalon, aneuk tanyoe hana lé meurunoe agama, ibu-ibu. Ci neukalon seulama nyoe barokon nyang nama jih begal nyan nyang na di Jakarta atau di Medan. Di Lhokseumawe hantom tadeungoe jameun. Pakon jinoe na begal? Nyang sabu-sabu jameun hana tadeungoe bak tanyoe, nyang na di Jakarta, bak tanyoe nyoe ka na bak tanyoe. Meunan cit nyang teujadi pembunuhan kepada ureueng chik, pemerkosaan kepada ureueng chik, naudzubillah tapeugah. Tapi itu dah terjadi saat nyoe. Di situlah kamoe keinginan ke depan aneuk-aneuk geutanyoe wajéb mengaji Maghrib. Kita akan mengupayakan kepada aneuk-aneuk dayah supaya tabloe kitab. Pemerintah akan memberikan kitab. Kita juga akan mengupayakan kepada teungku-teungku balai-balai pengajian supaya tapeuék nyang seulama nyoe cuma dapat 100.000. Ke depan kita akan mengupayakan minimal 500.000 rupiah. Karena pakon lôn peugah ibu-ibu bapak-bapak, meunyoe aneuk geutanyoe tajok beuet, meunyoe geulakée péng minyeuk atau ibarat tanyoe kan péng minyeuk keuh, péng listrik, 20 ribée susah bak tanyoe. Kon nyoe meunan ibu-ibu? 20 ribée susah bak tanyoe. Tapi ketika tanyoe dan ijok sikula hana péng tamutang bak ureueng, aneuk tanyoe geujak sikula. Tapi ci neukalon jinoe aneuk-aneuk geutanyoe hana lé pike masalah agama. Pakon teujadi kriminalitas cukup tinggi? Karena tanyoe hana tatanomkan aneuk geutanyoe ikot pengajian, ikot jak beuet. Tanyoe ke depan upayakan tanyoe adalah nanggroe bersyariat, beuet jeuet ijak beuet. Ka tanyoe hanjeuet tabeuet, aneuk tanyoe beuet jeuet ibeuet. Pakon lôn peugah meunan, itu sangat menentukan ke depan 5, 10 thon keu generasi geutanyoe beukiban keu. Dan juga kamoe akan mengupayakan kepada pemuda juga kita berikan jerih sedikit. Dan Teungku Imum Gampông juga kamoe upayakan nyang seulama nyoe ka na 20 thon cuma dapat jerih sejuta, kita upayakan minimal na 2 juta rupiah. Dan itulah yang diharapkan kepada kami. Jadi oleh karena itu, kepada ibu-ibu dan bapak-bapak, kita dalam memilih pemimpin tentu jih nyoe meunyoe peuet boh pemimpin mandum ada kelebihan, ada kekurangan. Tapi ureueng droen jeuet neukalon lah ke depan. Bagaimana ke depan tapiléh pemimpin adalah yang bisa membawa kota Lhokseumawe nyoe bisa jaya kembali. Jadi mungkin hanya nyoe nyang dapat lôn sampaikan. Nyoe pih ka geupeudô-peudô, nyoe ka 5.30. Jadi oleh karena nyan, lôn mohon kepada ibu-ibu dan bapak-bapak, kami hadir di sini adalah yang pertama ingin memperkenalkan diri kepada ibu-ibu dan bapak-bapak. Yang kedua, kami juga mempunyai program yang memang tercatat dan nyan beuneuteupeu lé ureueng droen. Apa yang kami tulis ada yang pertama janji kepada ureueng droen dan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dan apapun yang kami buat ini, nyoe kon meupeugét mantong. Nyoe akan jadi pertanggungjawaban kamoe ke depan. Apabila kamoe tidak melakukannya, dan itu adalah bentuk tanggung jawab kami tentunya kepada ureueng droen khususnya. Jadi mungkin hanya sekian, leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Seubeutôi jih cukup ingin berpanjang lebar berbicara dengan ureueng droen, tapi karena mengingat waktu, sekali lagi, singoh bék tuwoe lôn sampaikan, poh 9.30 lhée ada acara Ustaz Abdul Somad di The Bridge, Cunda, dan poh 8.30 malam, tabligh akbar di Simpang Rancong, Batu Pahat Timu. Dan untuk mendatangkan UAS tidak mudah. Dan lôn tuan sendiri ada pernah, lebih kurang ka peuet goe lôn peutrön UAS, termasuk yang terakhir di Punani Lapangan Hira. Nyan lôn sendiri cit yang mengundang beliau. Dan mungkin sekian, lebih dan kurang, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.